Manu m'a dit que la gouvernance, sans être cynique, c'est suranné. Cette analyse, il me faut l'annoncer à mon électorat. Afin de préparer mon sermon, je n'ai pas fermé l'œil de la nuit. Je me posais trop de questions. Au petit matin, Jupiter est venu et m'a donné la solution. On s'est ouvert la mairie, j'ai couru parler à toute la plèbe en son nom. Mes bien chers frères, chers électeurs, retenez ce credo novateur. Pas de marque d'empathie pour les couillons qui comptent pour du beurre. Ouh. Ne faites pas preuve d'empathie envers tous les chômeurs. Les chômeurs. Désormais, être au SMIC est devenu péché mortel. Ne provoquez pas la faillite du système. Pas de marque d'empathie pour la France des losers. Puis j'ai réclamé le silence afin d'observer les réactions sur certains visages de l'assistance. Reflétait surtout l'indignation quant aux autres visiblement obtus, sachant qu'ils n'avaient rien compris. Ils me demandaient de faire à nouveau le serment du manque d'empathie. Mes bien chers frères, chers électeurs, retenez ce credo novateur. Pas de marque d'empathie pour les couillons qui comptent pour du beurre. Pour du beurre. Ne faites pas preuve d'empathie envers tous les chômeurs. Les chômeurs. Désormais, être au SMIC est devenu péché mortel. Ne provoquez pas la faillite du système. Pas de marque d'empathie pour la France des losers. Maintenant, tout est fait, tout est dit. Mais mes électeurs sont partis. Macron reste seul à l'Élysée. Et Brigitte est vraiment trop dépitée. Si Jupiter sait bien au-dessus de moi, j'irai tout droit pointer à Pôle emploi. Mais j'essaierai encore devant ces ahuris le serment du manque d'empathie. Mais j'ai un petit frère, chers électeurs, retenez ce credo novateur. Pas de marque d'empathie pour les couillons qui comptent pour du beurre. Pour du beurre. Envers tous les chômeurs. Les chômeurs. Désormais, être au SMIC est devenu péché mortel. Ne provoquez pas la faillite du système. Pas de marque d'empathie pour la France des losers. Pas de marque d'empathie pour la France des